Ҫак кунсенче Шупашкарти Полигон культура центрӗн галерейинче финн культурин кунӗсем иртеҫҫӗ. Фестиваль «Муми-тролль» куравпа уҫӑлчӗ. Унта паллӑ хайлав сӑнарӗсемпе 20-е яхӑн комикс тӑратнӑ. Вӗсемпе пирӗн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Финлянди культурин кунӗсем аслисене те, ачасене те илӗртеҫҫӗ. Туве Янсен комиксӗсемпе йӗркеленӗ курав патӗнчен яш-кӗрӗм татӑлмасть. Муми-трольсене пӗрремӗш хут 1957 ҫулта ӳкернӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна 40 ҫӗршывра 120 хаҫатра пичетленӗ. Кунсерен 20 миллион ҫын вуланӑ комикс енне пӗчӗкскерсем те туртӑнаҫҫӗ. Ольга Макарова хӑйӗн ывӑлне картинкӑсемпе сӑнлакан калавпа интересленсех паллаштарать. Я знаю про муми-троллей, про их порядок. Муми-тролльсем пирки пӗлетӗп. Ку ҫемьере хӑйсен йӗркисем, вӗсен амӑшӗ те пур. Муми-анне яланах тӗрӗслӗхшӗн. Вӑл пур амӑшӗшӗн те тӗслӗх вырӑнне. Финн режиссерӗсен кӗске фильмӗсемпе куракансем ҫак ҫӗршывпа паллашма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсене канӑҫлантаракан ыйтусене Финлянди посольствинче культура енӗпе ӗҫлекен Хенрика Ахтиайнен уҫӑмлатма пултарать. Финляндия наиболее известна тем, что Финлянди вӑрман нумай пулнипе кӳлӗсемпе палӑрать. Ҫут ҫанталӑк пирӗн пурнӑҫра нумай. Эпӗ халь Мускавра ытларах пулатӑп. Чӑваш Ене килсен вара хама килти пекех туйрӑм. Финла-чӑвашла словарьпе паллашасси, финн чӗлхипе уҫӑ урок ирттересси, ку ҫӗршыври дизайн пирки калаҫасси, ачасене муми-тролль тума вӗрентесси темӗн те кӗртнӗ программӑна. Ют ҫӗршыв культурипе эрне вӗҫленичченех паллашма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Валерий Лизюков.